Rizky Billar tampaknya suka membuat Lesti Kejora merajuk. Ayah Muhammad Leslar Al-Fatih Billar atau Abang L ini juga tampaknya suka mencandai Lesti. Bahkan baru-baru ini, ia menyebut Lesti Kejora sebagai penjilat. Bermula dari Lesti yang mengatakan pernah meminta dukungan kepada para pejabat saat ia mengikuti kontes lomba menyanyi. Salah satu momen yang diingat Lesti adalah saat dirinya meminta dukungan melalui SMS. Belum lama ini, keduanya nampak asyik membicarakan soal masa lalu Lesti. Namun, ada beberapa momen percakapan yang membuat Lesti pusing. Pasalnya, Rizky Billar meminta Lesti menyontohkan sesuatu. Ayah Abang L itu malah meledek sang istri. Rizky Billar juga menyinggung soal ucapan Lesti ke sosok pejabat di masa lalu hingga membuat sang istri shock. Rizky Billar meminta Lesti memperagakan saat menjadi peserta pencarian bakat tahun lalu. Lesti diminta memperlihatkan caranya saat meminta dukungan agar terus tampil di panggung tersebut. Lesti Kejora menyebut saat meminta dukungan, pertama-tama yang disebut adalah pejabat kepala daerah tempat kelahirannya. Kepada Bapak Bupati Cianjur, kepada warga Indonesia, jawab Lesti. Mendengar perkataan Lesti Kejora, Rizky Billar blablakan menyebut sang istri sebagai penjilat. Pasalnya, Lesti Kejora hanya meminta dukungan kepada para pejabat daerah. "Ih, penjilat lu ya, minta sama bupati doang," kata Rizky Billar. Ia menuduh Lesti Kejora hanya mau dekat dengan pejabat karena tak menyebut warga Indonesia untuk mendukungnya. "Warga Indonesia dong, ih cuma mau dekat sama pejabat doang," kata Rizky Billar. Mendengar ucapan Rizky Billar, Lesti langsung membantah tegas. Ia mengatakan bahwa dirinya juga menyebut masyarakat Indonesia saat meminta dukungan. "Astagfirullah, enggak loh," bantahnya. Lesti kembali memperagakan momen dirinya meminta dukungan masyarakat Indonesia melalui pesan langsung. Dengan maksud bercanda, Rizky Billar meledek Lesti. Menurut Rizky Billar, Lesti seharusnya menyebut nama pejabat-pejabat yang dimaksud. "Kok gitu? Harusnya langsung sebut Bapak Ridwan Kamil selaku Gubernur Jawa Barat, Presiden Jokowi. Gitu dong, semua sama dihormati," ujar Rizky Billar. "Pantesan kamu menang ya, semua pejabat kamu mintai dukungan," kata Rizky Billar lagi. Mendengar ocehannya Rizky Billar, Lesti Kejora malah mengalihkan fokus bermain dengan Baby L.